Училищеты ӕмӕ колледжты кълӕсты разамонджытӕн гӕнӕн ис ӕмӕ райдайдзысты социалон фиддонтӕ уарын, ома разӕнгардгӕнӕн ӕфтиаг кӕй хонынц, уый йӕ бӕрц у 5000 сомы. Скъолаты кълӕсты разамонджытӕ сӕ исынц 2002 азы сентябрӕй нырмӕ. Цӕгат Ирыстоны парламентаритӕ рахӕцыдысты ацы сӕрмагонд закъоны проекты фарс. Ӕмӕ ныр фӕндзгай мин сомтӕ исын хъуамӕ райдайой училищеты ӕмӕ колледжты кълӕсты разамонджытӕ дӕр. Работа классных руководителей в образовательных организациях среднего профессионального образования аналогична работе классных руководителей в общеобразовательных организациях. В своем обращении парламентарий отмечает, что эта проблема отсутствия средств на указанную выплату является актуальной для всех субъектов Российской Федерации. Поэтому депутаты Законодательной Думы Хабаровского края обратились к министру просвещения Российской Федерации Кравцову о рассмотрении возможности предоставления из федерального бюджета бюджетам субъектов Российской Федерации целевых межбюджетных трансфертов на обеспечение выплаты ежемесячного денежного вознаграждения за классное руководство в образовательных организациях среднего профессионального образования. Уыимӕ ма парламенты советы ӕрныхас кодтой ӕндӕр закъонадон хъӕппӕристыл дӕр. Зӕгъӕм, дзӕгъӕлкуыйтӕй горӕты уынгтӕ асыгъдӕг кӕнынӕн цы мадзӕлттыл бакусын хъӕуы, ууыл. Ӕрӕджы сын Дзӕуджыхъӕуы байгом кодтой сӕрмагонд бынат. Депутаттӕ ма фӕндон бахастой ахӕм бынат Мӕздӕджы дӕр саразыны тыххӕй. Хъуыддагмӕ ӕркӕсдзысты.